Hola, hoy estamos haciendo un lechón a la brasa. Ya llevamos unas 3 horas así en esta posición, con la brasa alrededor, poco a poco, lentamente. Y ya ahora en 5 minutos pues le daremos la vuelta y lo mantendremos pues 1 hora y media más o menos, comprobaremos. Este lechón no era muy grande, no llegaba a los 5 kilos. Y con 4 horas y media, 5 le llega. El lechón pues lo tuvimos ya adobado desde ayer a la noche con aceite, vino, tomillo, romero, orégano, un poquito de ajo, pimentón, pimienta. Hicimos un adobo y bueno, lo tuvimos así toda la noche hasta hoy. Y lo que sí se le va haciendo pues es durante la cocción, lentamente, pues le vamos con el pincel, pues se le va pasando por encima poco a poco. Y aquí tenemos salmuera, sal con agua hirviendo que se hace a la mañana. Le tenemos adentro una hoja de romero y se la vamos echando poco a poco también. Ahora al darle la vuelta pues se lo vamos a ir echando para que no se seque el lechón. Y esto es paciencia, poco a poco ir echando la brasa y ir dándole pinceladas. Bueno, ya le hemos dado la vuelta y la verdad que parece que tiene buena pinta. Ya con lo que le queda por el otro lado, pues esto se irá, ya estará perfecto. Ahora aquí pues le iremos echando la salmuera y alguna pincelada de aquí al resto de la cocción, para que vaya penetrando en la carne. Y le iremos ahora echando más leña, poco a poco. Ahora como 1 hora y media más o menos. Eso ya lo comprobamos después. Al pincharemos en en un trasero, en una pierna trasera y a ver si ya no sale el líquido rojito. Si sale ya blanco, es que está. Bueno, aquí está. Le hemos echado ahora un poquito de manteca por encima también para que se derrita. La salmuera, le dimos con el pincel y a esperar. Con la brasita. Más leña. Y ahora echaremos también aquí unos criollos y una chistorra. Este criollo ya está para picar. La morcilla y a esperar 1 horita y media más o menos. Bueno, le hemos puesto unas chistorras para que se vayan haciendo también con los criollos, si no, lentamente necesitan tiempo. Bueno, ya pusimos la pechuga de pollo y paciencia. Ya sabéis, 1 horita y pico más, vemos si está y nada, a esperar.